Halo teman-teman, kucing Palestina mendapat undangan reuni sekolah dan dia bingung mau pakai baju apa. Kita bantuin yuk, kira-kira pakai kemeja pink atau kemeja biru. Terus untuk celananya, pakai yang warna hitam ini atau pakai yang warna krem ini. Untuk sepatunya, pakai kets warna hitam atau Nike yang warna coklat. Jangan lupa jam tangannya, pakai yang model sport atau pakai yang smartwatch. Pesona kucing mapan, pakai Mercy atau pakai Jeep. Atau gini teman-teman, kalau kalian suka gaya yang ini, di like. Kalau suka yang ini, di subscribe.